Purthimi akemang methang alongle methang ahemphu pu athepi alamthe rip ponsi kedamtang Phaikuni niphai 13 arni West Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi Waisong Patro aklam along Rongkhang Legislative Assembly Constituency arat Karbi Anglong alongle ahemphu kechengsi ke Karbi henlo. Laso aphisi Karbi Anglong kedo barim inglong aso atum lasi Karbi Anglong alongle kachiraikomji aphan akejoi pen KAAC pen longle apatta ronponlo. Akejoi pen longle patta keron amei along Karbi Anglong arat kachinghon KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, Karbi Recho, MLA, EM, MAC atum pen kedanglok penang an man kedo atum chetongdunsi akejoi pen longle apatta kipi amei along ardi pidun. Ke-ongdung a-Karbi atum ke tangka maha kadure pen pini arni anta methang kedovek alongle apatta kave atum ta dolang pu KAAC pen mathaponsi purthimi akemang pu athepi alamthe pen pini ke-ongdung alongle patta kejoi pen ronpon. Rongkhang constituency kedo-an, MAC constituency kedo-an, Bithung, Rongkhang MAC constituency, Amreng constituency, Kopili constituency, Amreng constituency atum aphan pulote, purthimi akemang. Laso asai angdeng pensi longle apatta kejoi pen inglong aso atum aphan, inglong aso kedo-an atum aphan kejoi pen longle apatta pini keronpon nangji second day lo, lasi pini dak, kami ket kan, suri ko dak do, laso keron tangte, lasi laso ke kami tum on lo, lapi kam di kita nang, lasi next abang ke Howraghat, ini constituency lo lapen 24, 25, 26, Howraghat, lapen Bokajan. Lasi, la tangdet ke la pilong ke ako second phase ako nelitum ron pupo. Lasi, inglong aso atum aphan ke pusi sepin pen, akejoi pen longle apatta ponji aphansi, Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum, lake sai angdeng deng ponlo, ponlo, lapen akejoi pensi, longle apatta ke ponji. Bangso ameipi kedo ahut KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen APHLC asong atum ahok he alam kapachethang tap ington nangji puta ningjepon. Lasi bangso alongle patta ko-ansi kejoi pen keronpon ma bangso aputhak pherangke atum angno ningjepon. Longle apatta bithom dialo, lasi, laso ateng pensi, nelitum longle apatta kejoi pen. Lapen atumi colony circle ateng along dharna kedo kono puta nang. Neli puji abang ke alangtum kachinine apotlo. Je duplicate apatta pusi pu, lapen ke BJP atum a-workers atum angse si bithom keronpo. Bithom keron ke BJP a-workers kalilo, Congress a-workers aron melo, lapen CPIML a-workers aron melo, APC a-workers aron melo, jokta, jok a-political party atum ta cherap melo, lake government program. Je lake sign kuriji ke lake BJP atum kurire, workers atum kurire lake, Congress atum ta kuri longle. ASDC atum kuri longle, CPIML lake, ARO atum si sign kuriji, lapen mondol atum si, lake report piji, lake survey ta mondol atum si survey kuriji, lapen ke alangtum pulo duplicate apatta. Lake duplicate apatta kali, lake original jak number do, lapen patta number do, ARO si sign kurilo, mondol atum si sign kurilo, lapen ahem damde pu, ahem si kedam si ka survey dam. Lapen laso patta kipi ke party dhorom chipupe pinsi, inglong aso kedo-an atum aphan je mama kenangji, bithom kenangji, akejoi pensi. Sorry, isi abang karju hang abang lahelo je. News report, KTV News.